Nag-agad po akong tabang kay Luigi Villaperte. Sana po matabangan po kami sa CT scan kantugang ko po na si Leo Ibarientos po na naka-confine po ngunyan sa BMC po. Nag-agad po kung tabang siya sa kuya po kayang atop pang bagyo sunod-sunod na tulong bagyo. Nanngutang man po akong pambagal yero. Sa ngunyan po, tinaman niya ako na pambayad naman sa yerong inutang ko. Yun lang po. Salamat na maray sa Indogabos asin sa mga Villaperte. Maulma po kung mahabalog hindi sa tinambak asin makaibanan kamo mga tukad beneficiary. Huwag mo po talagang magtabang ko ang Villaperte ba? Lalo na po sa kuya ko na hospital po ako sa BMC. Bakula ko pong salamat po. May natabangan po ako mga Villaperte. Salamat pong maray sa inyo. Dahil ang aking motto sa buhay, kung positive tayo sa buhay, magtarabangan tayo sa buhay, babangon tayo sa buhay. Nagpapasalamat po ako kay Sir Luigi Villaperte. Pambayad ko po ni sa pag-aki ko. Salamat po. Ang aki ko po pag nagluwas po ni Luigi po ipapangalan ko. Lalaki po pati ini. Ang masasabi ko po, magayon, nagkatabang sa kasaraditang sa nagtitirios na namamanwaan kan banuaning tinambak. Approve na approve ka, Luigi Villaperte. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning, good morning. Welcome sa programang Bicol Connection. Sa lalo technical, ang sa ko yung mga partner, Engineer Abi Toralio, yan man si Joanner Divilla, sa transmitter Felix Lagrimas. Sa tong information officer naman si Rodel Cesar. Yan man nagdi si Tony Saison. Yan man si Madam Kayla Ligacion Valdez, ang samang finance manager. Makakatuwang taman ang sa tuyang mga pag-iriba. Mga karonda, Philip Barasina, Rocky Bayubo, asin iba pa. Regular tanaman na makakaibanan sa pagpaabot ng mga impormasyon hali sa district office. Si PIO Chief Don Hugo. Para i-update po sa ito mga kababayan sa mga kalakawan ni Congresswoman Josal Fortuno asin kan sa iya pong mga linyada na padagos pagduhol ng tabang sa mga nangangaipo lalo na ngunya na panahonin pandemic. Yaon ang mga Sustainable Livelihood Program katuwang siyempre si Governor Migs Villaperte kana probinsya nin Camarines Sur. Asin ang sa inda pong mga mayor, pati sa Iriga and Buhi. Padagos ninda pong piga-asikaso asin tinatawanan po nin suporta asin manayuda. An sa indang mga lideres, mga namamanawaan. Kakulor man o bako. Gabos tinataan po nin tabang serbisyo. Lalo na kan kapwerte medical assistance and financial na tabang. Lalo na po ang mga pangkabuhayan ng mga programa kan gobyerno probinsyal. Tinatabangan pa kan representante kan ringkunada ni Congresswoman Josal Fortuno
sa kooperasyon asin suportama asin tabang kansendang mga alkalde sa Rinconada area. Happy birthday sa mga may kumpleanyo ngunyan aldaw. May you have many more birthdays to come. Siring man sa satoya mampong mga Mr. and Mrs. na masiliber kansenda man na mga wedding anniversary. Happy wedding anniversary sa Indugabos. Bawal po unaan magparabiriso-biso. Maski an magparakising-kising, ay naku, bawal na bawal. Tabaka magkaharawaan ng COVID, ano ha? Kirimlata na sana sa panahon na yun eh. Ay, inda tayo. Sana po, dagdagan naman po ang pag-supply nin bakuna sa nasyon kan Pilipinas kan mga supplier nin bakuna na ahali sa ibang nasyon. Na yung mga nakakadiscovery kan pag-ibonin mga bakuna. Inimang kay mga eksperto tama na mga taga DOH sa Pilipinas dahil malamang makadiscovering sa diring bakuna kan nasyon. Dahil pa nakakadiscovery nin bulong kaning pesting COVID na di. Sa kadayta na intindihan, ano ba talaga ang nakakarahay sa mga nakaka-recover kan COVID-19? Ano ba talaga ang nakakabulong? Dapat maaraman ta kung ano nakakabulong kan mga COVID na ini na nagdadapo sa ibatang kababayan na nakaka-recover. Tabaad, pwede ta naman pong gibuhon sa laog kan sa tuyang mga harong. Itong mga ivermectin man na itong sa kabayo dang bulong, gulpi ang naanggot na mga misis. Sa ibang mister. Tigpaparatumar mo man niya sa kabayo ito. Iba ngayaan resulta. Rugado ngaya ko. Ay indaman tayo. Ang mga bakunado na po, ano yan, paano ma-identified kan publiko? So itong naka-resibi na ng duwang gayong dosis o vaccine, dapat gid may palatandaan kita. Duman sa mga nabakunahan na, baka pwede na kitang makipag-apiran asin makipagbiso-biso. Kung para riyo na nagkabarakunahan ng duwang dos. Tapos, paano ta maiintindihan sa mga nakakasabatan tang mga tao sa luwas, kung sinda dahil pa nababakunahan o dahil pa lamang nakareceive ng first dose. Dapat gayod may palatandaan na gibuhong kayo as in may gamiton na mag-isip-an na DOH. Tangarig man kita, bako na sa nang puro na sa nakita handal sa nakakasabatan ta sa lawas, baad dahil pang inabakunahan. Pero kung itong nakareceive na ng duwang dose, siguro may palatandaan na inibakunado na. Halimbawa, magbugtak ngayon palatandaan nga sa face shield or sa face mask na kung anong kulay. O, di ba? Yan nga may kulay pula, bakunado na yan ng duwang dos. Ini nga may kulay puti, yan nga pimirong dos pa sa nangyayang kan bakuna. Ano? O, tapos ini man ngayang saro na ansulot face mask na maayo man lamang ngayang tag or inaapod na kulay na palatandaan kan IATF or DOH, ay di pa ngayon nababakunahan. Oh, di ba? Tapos, siguro, rikas-rikasan man ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-follow up sa mga orderanta na, tagamahan tanin dakulang pundo para makapag-purchase kita nin mga bakuna, hali sa man iba-ibang manufacturer, hali sa iba-ibang nasyon. Kung kadakol trabaho ang sa tuyang presidente, itong mga nakadestinong inappoint niya na mag-asikaso kan pag-purchase ng bakuna, ito ang kulkugunta na dapat dali-dali o ng pag-follow up. Tamay pambakal mambaga kitang bilyon-bilyon gayod na pirak. Tangarik magkaigwa talaga ng totoong roll-out vaccination or vaccination roll-out sa nasyon kan Pilipinas. Bakong tiki-tiki nag-aabot, kadakol-dakol na gusto magpabarakuna. Mayo man pambakuna. Saka nariribungan ang publiko. Ano ba talaga, Tatay Digong? Dahil na kita magaramit ng face shield o
obligado na naman kita maggamit ng face shield. Ang sabi, sa hospital na sa naman gamit ka ni. Ngunya na naman, ang sabi ni Tatay Digong, darako po na naman ang abong magpabarakuna. Ano na ba talaga? Gusto naman kan mga tao magpabakuna, man pambakuna. Tapos dadarako pun pa, por Diyos Santo. Kaya minsan kung mag-re-elect si President sa kaparehong posisyon, hinda. Kaya dapat gayuda ayusun taman sa tuyang mga binubutasan ng mga pahayag. Na ito man na mayong surubahan na panahon na niya na maging seryoso po kita. Tagulpin na nagkakagaradan. Ay ano na tayo? Dahil kang COVID. Sakaan mga hospital man, tama lang ang sendo man na ginigibo na perming may may swab test ang mga pasyenteng nagagadan. Kung talagang dahil managadan sa COVID, bakong deklaradong COVID patient yan or nagadan sa COVID. Sarupan ni sa nakakahandal sa to, ay inda. Harandal na mga kitang maray. Mga tugang si Pading Dunhugo, makakaulay taman sa mismong si Congresswoman Jusal nagsabi na pigribayan na nindaan sa indang program coordinator sa district office. May mga nag-aalis nga kayong barita na makandidato kaya ngayon si Marie Baldosa Quadrante, ang dating program coordinator ni Congresswoman Jusal ning pagka board member sa Rinconada. Samantalangan aki mismo ngayon sa iyang bus, mas inot na pig-anunsyo sa publiko na mga kandidato, asin iyan maribay sa mag-agom. Tama pa yung ngalo na sa politika. Pero masaong-saong pa, kaya ang barita mi pwedeng pinahali or kusang nagali. Iyan ang ikukumpirmar tango niyan. Kiparing Dunugo, para mahali man sa isip kan ng mga nagpaparaharapot kung ano talaga, hinali o kusang naghali sa district office. Ini pong si Ate Maribaldo sa Quadrante kan Rinconada na sinasabing nagbalyo na ning kudal, ninhulit maaspirar gararay sa kargong board member, taka nakalis na panahon ng eleksyon, nag-aspirar pero dadaog. O ngunyan, maaspirar siya, maana siyang lugar, kumpleto naman ang mga kandidato for board member sa grupo ni Fortuno asin man ni Villaferte ni Ninda Villaferte digdi po sa Rinconada area for board member. Saro ini sa gusto tang malinawan kung ano mananggad ang sistema kan sa kasi Ate Maribaldo sa Quadrante kaulayon taman kung may time pasyaranta or makapasyar man digdi sa estasyon, makuataman ang sa iyang lado kung ano mananggad ano ang rason kadakol ang naghahanap po niyang kay Ate Marie mayo na dadyan sa district office. Mismong si Congresswoman ang nagsabi si last term councilor Donaan Onyati na ang nagribay asin pigribay ninta. Bueno, nasa linya ko niyan ang PIO chief kan Office of Representative Josal Fortuno kan Rinconada and regular tang mahagadan siya ng impormasyon sa laog kan programang Bicol Connection sa pag-update po kan publiko sa mga kalakawan sa dalagan kan mga pagtabang kan sa tuya pong representante sa Rinconada. Sir Don, good morning. Yes, good morning, Pading Joey. Good morning sa mga parantabay mo kan sikat na Bicol Connection. Salamat po. Gusto milango ng maiapot sa imo. Bago na pala ang program coordinator kan office kan district office ni Congresswoman Josal Fortuno. Aramon mi lang po kung ano ang naging dahilan o rason kung taano mayo na pala dyan si Ate Marie Baldo sa Quadrante. Aram mo kaya, yaong kita sa demokrasya, kasarog Joey, karundang Joey. Ngunyan, ini si Marie Baldo sa Quadrante, sumakabilang bahay na. Naglipat ng bakod.
naglipat bakod dyan sa grupo kan kalaban kan mga Fortuno sa kod Villapuerte. So, aram taman padagos bagang ikwanin dikit na iringan ini si Baldo sa kwadrante sa kod si Kong El Rey Villapuerte durante kan pasadas eleksyon. Kaya dagos nang nakipag-alyansa ining si kwadrante sa kalaban kan mga Fortuno asin Villapuerte. Kaya siyempre kunyan man namatos-patos man. And siyempre ang pamilya Fortuno namundo man lalong-lalo na si Kongresista ex-Congressman Sal Fortuno na halo niya ining naging staff alagad pinabayaan naman yung data pero ito man ang naging desisyon kaini na talagang desidido man na kumandidato mayo na nin islap digdi sa grupo ang ati bagakan sa tuyang congressman na maski sinda maritiro na Congressman Sal and Congresswoman Teacher Josal pero may winalot sindang aki na mapadagos man sa dit na posisyon si Sal Jr. Sa Bukal alangan man na magsabay sinda sa kod si Marie na dati bagas yung Maring nagkandidato man na Bukal alagad yung man ang nagpanhuri sa anom na nagrelaban. So kaya sabi nga ni Kayan desidido man na kandidato kaya so sa tibong nalado na so pupugulan man kutana dahil na muna asin magkandidato sa ibang magayon na posisyon ay gwasanin tsansa alagad iyo manggaro ang desisyon erin ispitar man kan pamilya Fortuno ay mga barabarita kaya kami na si Ate Marie makusog ini sa parte kan banwaan kan balatan taga balatan ang pamilya kani pwede daling magkandidato duman na konsyal kung gugustuhon or dawa vice mayor or mayor. Bako man siya kayang close, bako man siyang close duman sa administrasyon, dahil man siyang tsansa sa line-up kay Mayor Nena Bagasbas. Talagang makusog siya digdi sa siyudad ni Iriga. I see. Linawon ta lang, kung ano talaga naghali si Ate Marie Baldosa sa district office or ini pinahali? Alam mo, napaka-personal na kaya kan kahaputan mo yan kasurog Joey, kanundang jowa. Pero bala na ang publiko na maghusga. Pero sa indong lingkod bilang tagapagtaramkan district office, nahiling ko, patos-patos yun kan mga gamit. Siguro, sabi nga ni Kayan, anong hapot ta Kayan, nagkunyan man, delikadesa on his part and pamilya Fortuno sanay man kainita nagkapira baga kaining mga naging close na staff arog man kayo ng ginibo panduwa na ini si Baldo sa kwadrante itong inot baga so lalaki iyo and dahil man okay yan sa pamilya Fortuno sarong gamit sa sabon. Oo. Sabon, okay man. Mayo kaming problema. Anyway, retired naman sa tuyang kongresista. Basta ang ginigibukan district office mo yan sa versus kan sa tuyang congresswoman, iyo ang pag-utob kan mga promesa kaini durante kan kampanya na siya matrabaho lalong-lalo na sa pagtabang sa mga namamanuan informa sa livelihood. So iyo ini ang tinututukan ng unyan kan sa tuyang congresswoman sa huling sarong taon niya sa serbisyo. Na maski nga ni siya may edad na, 70 years old na COVID pa, pero nagpasalamat sa samala Diyos na nalibrihan niya ito ni congresswoman. Kaya duman sa Sendang Farm Resort, nagpatugdok ininin sarong kapilya. Na ito bagang garo oktagon ang pabilog na iha-house duman garo si inang Peña Francia and inang Katipanan para pagpapasalamat niya promesa niya kan nakalibre siya kan manghirat na pandemya ngunya na COVID-19 kasurog Joey. Iyo magayon ta an sa iyang panata pala niya. Proyekto po na samuyang iniingkaminar an mga kababayan ta sa Rinconada na magdulok sa samuyang opisina. Bakong kawaran itong paghali ni Quadrante ninhulit mas
mas huben an sa muyang napiling magribay and mas kunyan ini experiensyado ta ganador ini sa eleksyon. Top notcher ining municipal councilor alagad ngunyan kaya tapos na sa termino, patapos na sa termino, as in daraga pa. And then karahayan ta sabi kan mga nagdudulok sa muyang opisina maliwalas na kaulay bakong masungit. And Ano ni yung si Kagawad Donano nyati smiling face man ini o morosdot man ang lalawgong kayo ni. ay permiling smiling face na magayon-gayon ini ka Rondang Joey. Ay, yun itong sexy magayon-gayon. Bako ining para pakiiwal Ay, and bako ining para tuga-tuga na Ay, assuming na pinapangakuan ang mga nagduduman na kayang-kaya niya. Kaya pala nagpasalamat si oras, Congresswoman tago-tago kay Dona Anta, inako daan responsibilidad na maging program coordinator kan district office niya. Yun na. Siya na ngunyan ang nag-aakto. Malangan tapag ang trabaho niya sa lokal na gobyerno kan na bilang sangguniang bayan member, na-attender siya ng mga committee hearing, na-attender siya ng regular session. Pagkatapos kan sa iyang obligasyon sa local government unit kan na diretso naman siya duman sa district office kan sa tuyang congressman. Garo man sila ikan na dakulang trabaho ka Rondang Joey. Iyo, pero sa mga about sa mga interview sa media, ikaw mang giraray ang dapat interviewin kan media, pero kung may i-coordinate lang sa mga programa, pwedeng idulok idonaan. Oo, okay, pero sa kuya mong giraray ma-coordinate kung gustong personal na makaulayan sa muyang project coordinator na si Kagawad Dona. I see. Ngari day magsuro sa kawalian sa tuyang informasyon. Alam mo, napakamaselan kaya kan mga informasyon ming pinapaluwas ka Rondang Joey. Lalong-lalo na nahabo mi pong napapasubo ano sa muyang mga kliyente or ano sa tuyang mga kababayan ng taga-distrito na for example, igwapalan marahay na mga bareta parang ngunyan aldaw, nagpasiring sa masunod na aldaw or prior. Dapat po eksakto, kaya gusto may ang mga announcement ni talagang nasasara na maray, as in na-verified na maray na tama. Ay, very good. Araw kaya ang reglamentos ni Congresswoman. Being a retired supervisor sa DepEd, talagang ano sa to yung Congresswoman very particular sa mga information dissemination sa publiko na kinakaipuwanan tultul asin tamang makaabot sa tuyang mga kababayan. Malangan nag-pilot project kita kan kalusugan kabuhayan sa Gulayan sa Nabwa. Pero insikidamente isinunod ni ang banuan kan balatan. Tano ta banuan kan balatan? Hindi po ang saro sa pinakaharayong barangay banuan kan Rinconada. And at the same time very accessible ang tinampo, kaya ininot mi duman. Masunod mi bato bula buhi anharani iriga and baaw. Mga masunod gabos na yan ka Rondang Joey. Ako saludo ako karundang donta ang programang ini ni Teacher Josal Portono. Magayon na marita, matanom ka na, magkakakwarta ka pa, pag nag-ani ka pa, tatabangan ka pa sa pagbintakan sa emong inani ni Congresswoman, igwa pa ning dagdag pundo sa Lanbang Barangay, ang mga SK bako lang yan karundang Joey. Magkakapremyo pa sinda dahil ang Nabwa magkakaigwa po nin vegetable trade fair. Magayon ano? Halimbawa, mabilang kami nin 2 months. Most probably, ang paggusi kayan at least 2 months, 60 days. So by September, by October or November, ang banuan ni Nabwa sa pakikipag-coordinar kay Mayor Presimbulan na very supportive kay Congresswoman, ang makondusir ng trade fair, duman sa mga nagtanom na naging successful, as in magayon ang mga ani itong para labaan ng talong. Magayon pala. Padarakulaan nin Mani. Bagong mani. Mani. Kamatis. Yan. So, magkakaigwa pa sinda ng premyo ka Rondang Joey. So magana. Magkakapremyo pa palang sumagana? Iyo. Gabo
tapos yan galing kay Congresswoman and Maray sa na. suporta ini kan lokal na gobyerno kan na alam mo kaya ang lokal na gobyerno kan na buwan ni Mayor Persim Bulan, grabe man ang utang na buot kay Congresswoman sa pagiging kababayan kay ni sa nabuan na human permian inot na prioridad. Mhm. Siyempre, sabi nga ni Bagakayan, kung si sayang harani sa uring, ay iyon harani sa angkor. Pugon, yung nauringan. Ayan sabi kan mga kurang, kung si sa inot ngayang arani sa pugon, yung inot na mauuringan. Kaya totoo daw ang mga kasabihan kan mga kurang, mostly kumbinsido ako. Back to you, parang doon. Okay, so yan po. Pero dahil po mag-selos, dahil po alangan ang mga taga-ibang banuan, basta taga-Rinconada, na ang programa ni Congresswoman po para ini sa Gabos. Na Para sabi ni Congresswoman, magbarali pa ang mga isking ini sa mga kabataan ini kay itong sintabo sa bambu. Ini pong sintabo sa bambu para ini sa mga magurang naman. Hindi ulit tayo ini I sa see. mga igwanin may sadiring daga na sa gilid po nin pangpangnin kasalugan kan Rinconada. Mataranong sinda. Oo, ang mga aki kaya mga tagapagmana yan. Ayo. Pagbuhay pa ang magurang, ang mag-apply po itong ama or itong ina na ini po proyekto kan sa tuyang Congresswoman bako sa na para sa livelihood kundi para sa protection kan environment. Na kapag kaya ang mga tanong mong kawayan aramtang padagos ang dakulon ang mga ugat ka ini na hold ka ini an erosion kan daga. Mhm. So itatanong ini may sukol ini may guidance and DNR staff or employee digdi kung sa inindong parte kan pangpangkan salog itatanong 25 pidaso and then may nakaakibat na naman na premyo or payout ang sisay man na beneficiaryo kay ning gurang bako ini sa hoben kaya nga ni igwa kita nin hobenes sa gulayan pero sa bambu sa mga magurang ini Pero ang bambu ang itatanom ninda na dapat mabuhay para sindatawan ang paning sintabo ni Teacher Joe. As in, pag ang bambu pati magdakul yan, 25. mahal yan. Kwarta naman ang 25 ganyan. na poon 25 na poon. ang 25 poon na yan ang pagtanong kayan individual ang sarong poon kaya minasuli na sa na yan karon ng Joey I see. pwede yan na ang sarong poon maging 10 maging 20 Mhm. kaya mga hybrid pating kawayan itong kawayan na talagang bakong butong bakong balubal kundi kawayan Mhm. ngayon very kunyan yan kaparehas yan kan niyog na tree of life. Ang kawayan pwede mong gibuhon na materyales sa harong, pwede mong gibuhon materyales sa salaset, materyales sa gabos na paggibunin mga furnitures made out of bamboo. Pag mapadakula mo ini. Kaya pala So, mahal ang bambungo niyan. Mahal ang kawayan. Iyo, ang sarong bambungon yan, minakantidad na ang pinakadakulang, pinakamagayon ang kalidad, 150 kada saro. O, biroon mo yan. Grabe So, income. although harahali ining taon, baka mga 2 years ini bago magdarakula. Pero at least, preparasyon na ini, Rondong Diawit. Si Congresswoman bilang sarong maestra, ang sabi niya, dahil kita pwedeng magtao mismo kan tinapay. Tutok doan ta sindang maggibonin tinapay. Yeah. Kung tinapay lang ang itatao mi, sarong aldaw, Ubos na. sarong ubos yan. Pero kung tataw kang maggibong tinapay, lifetime mo yan mapakikinabangan. Correct. Yan ang mga objeto niya to sa tuyang district office. Oy, maswerte kita digdi sa Rinconada ta. Apira kan mga programang ining pang Sustainable Livelihood Program ni Congresswoman and Governor Mix Villaperte. Igwaman Sustainable Livelihood Program ining assistance to individual and crisis situation na up to 15,000 it pinapanao. Termin pong katuwang mi an Office of the Governor. Aram mo kaya ini ang bentahe kung ang tubo surugpon. Halimbawa, Surugpon, oo. kaalyado mo ang mayor, madaling mag-enter into memorandum of agreement araw sa nabwa. Kaalyado si Attorney Mayor Simbulan, madali on si kunyan sangkan guni ang bayan pagtaunin autorisasyon to enter into agreement between congressman and the mayor para sa proyektong gulayan. So pero kung magka kontrapartido
Dipisil ang ibang mga mayor na bagong kalinyada minasayuma araw kan magagayo na proyekto araw ka itong magawin na proyektong legislative building may lokal na gobyernong naghabuka ito. So hilingon mo yan ang disbentahe sagkod bentahe kan magkaaralyadong magkasurugpon ang tubo. Mas maray palan talaga ang surumpay ang tubo. Pagali sa baba, pataas. Pataas, ali sa taas, pababa. Ang bulos, pati talagang garo bulos kan tubig na buwa. Makusugon, na garo malabot-labot na ang Oy, alat ka, linawon ta. Bulos sa gripo kang nabuha, water district, o bulos kan mga pulos mo dyan sa nabuha? Ayun na yan, tama na. So, garo na ang bulos baga kan nawa sa pagmakusugon, alos malabot na ang tabo. Oy, mananggal, totoo. Ayun, Oo. Oy, ako bilibo na kumari sa mo daw karundang doon. Tamay nahiling akong mga tarpaulin dyan na garo ka itong atashi o apod ka ni itong garo ka itong honorabling pang ano na itong honorable ng pang international ang dating mo kan sa imong porma sa mga tarpaulin with Councilor Joel Veridico. Pasalamatan niya doon sa tuyang alkalde. Napaka-supportive kayaan na abogadong alkalde kanabwa na igwa kaya siya nin programa sa Sarong Radio Station digdi sa Rinconada na kung saan maswerte manan sa inyong lingkod natawanan yung pagkakataon na yun saro sa mag-angkor. Pinagkaiulayan kitaan magkapot kan programa and syempre kita boy scout kita karondang Joey. Aday man ako nagduwa-duwang inako ko. Aday ko linalao man na mapagibo pa kan tarpulin niya ako bako man kitang politiko. Iyo mananggal. Ang iba nag-iisip na baka maglaog na ngayon sa bida politikaan doon hugo day po. Ay alat ka. Ako kaya ayo man ang nadadangog kong impormasyon diyan na sinyalis na ngayon na si paring Don Hugo, malaog na sa batalyan ng politika. Tainot na inot ngayon, kwalipikado, retired fire marshal yun nagserbi ng haloy na panahon sa gobyerno. Tapos ngayon, pensyonado yun dangan ahubin pa, ando nung kanita nakatapos yun sa law. Kaya bagay ngayon yung maging konsyel sa nabuha. Anong plano mo mananggad? Ano mananggad? Plano mo? Ang totoo lang, mayo talaga ako nin ka plano-plano sa bida politika. Ang linya ko, yaon siya na sa broadcast, as in sa pagserbisyo sa publiko, sa pagiging empleyado kang gobyerno, pagiging official kang gobyerno man. So, ining ilihidong posisyon, mayo sa pangaturugan ko, pero may kasabihan baga kita karondang Joey na if destiny commands, you must abide. So, yan, if destiny commands. Kung mangyari hun man, sabi ko sa imo, Boy Scout kita, retirado kita sa uniformadong Gusto organisasyon. mong sabihin, ang Boy Scout laging handa. Yes, yan, siyempre. Dapat maski ka nga lagi ka manahanda. Pagka Boy Scout naman. Oy, ako... Huwag lang kayan, pero as of now, mayo po ako. as of now, so silent ka pa about dyan sa bagay na yan. Pero, if divine... Mayo man ay nag-o-offer na partido or kunyan. Malay mo, by divine inaapod intervensyon, malay mo talaga kung ang milagro kan mal na Diyos, bigla kang maging konsyel dyan sa nabuha. Di ba? If destiny command, it must be abide. Magkamakon. Garnadang ukumando yan kay Congressman Sal Portuno. Good morning kay Kong Sal. Congressman, bilang saro kong kanduwang ama, mayo na ako nin ama, partidaryos niyan sa kuyang ama. Kaya siya ang minimiral kong panduwang kag-igin na lalaki and arugman siya sa kuya kayan, minimiral niya man akong bilang sarong aki na matuwang lalaki sa iya. Pero eldest son, Saro-saro isa na naki kayan, kangudan pa si Sal Jr. Oo. So, makandidatong board member. Pero kung tambudan man kitang kandidatong chip tanod, why not? Dahil bagay sa qualification mo. So, yan sa naman, magagayo Okay, ng thank you. programa. Yan ang magagayo ng programa. Oh yeah, belated Happy Father's Day, parang doon Happy Father's Day. Iyo, Father's Day, So, salamat sa imo, sagot Thank dyan you. sa estasyon nindo.
And district office ni Congresswoman, permi pong handa sa anuman nindong kahaputan, kung kay puhanan nindonin mga informasyon, lalong-lalo na sa kapakanan kan sa tuyang mga taga-kababayan sa Rinconada. Please feel free to call me or ansa mo yung opisina ta mapaabot kami nin magayon na mga informasyon sa Satuya. So, kumustahon po na lang may mga kumpleanyong nagdadangadang. Oy, advance happy birthday sa imo ha. Sa Webis Baga, July June 24 sa ha. kaya dahil na kan birthday kong yan ta kunyan yan. Kasabay pati kan piyesta ni San Juan. Kada ko lang naghahanda pag birthday ko kung maski ako dahil na ta piyesta yan sa San Juan. Oy, advance happy fiesta pati sa mga taga San Juan ha. June 24 yan, kaya ang pangaran ko Bagauan. So, Ay, kaya pala. pero ang importante sa kuyang birthday sa aga kan sa kuyang bayaw, ang Senior Fire Officer 3 as in Human and Chief kan Fire Safety Enforcement Section dyan sa Nabua Fire, si SFO3 Archie Duran. Ay, good happy birthday. Ka-birthday kinian sa iya man siya na mismong aking sulusulong lalaki man, si Ayan Fergus Hugo Duran. So, happy birthday. ng mag-ama. And then, sa aldaw man na yan, sa aga, birthday man kan sa kuyang intimo amiga na Engineera, Engineer kan San Francia, Irga City, si Engineer Jean Villesa Reytana. Oy, good morning, happy birthday. Paabutan ko nin happy birthday. And sa gabos na lang kung nag-antabay sa programa mo, ang Bicol Connection, and then sa Burangan na radyo sa Rinconada, ang RPNTC kay mabalos ka rondang paling Joey ko. Sige, salamat. Paring Okay, Dono. bye-bye. Bicol Connection Report. Mga tugang nakaulay ta po ang mahigos matalinong PIO Chief kan District Office ni Congresswoman Josal Portono, si Paring Don Hugo, piga po ta siya kaytong about sa pagbabago dyan sa District Office na rinibaya na or bago na ang nakatukaw ngo niyan na program coordinator sa persona ni last termer councilor Donaan Oñate. Ta si dating nagpupugol kan posisyon na ini, si Ate Maribaldo sa kwadrante, sabi ni Pading doon talagang namaratos-patos na, sinagali na, kaya mamundo man sa lado kan mga Portuno ang nangyari. Tahaloy manindaning nakaiba-ibanan po si Ate Maribaldosa. Kung sa tabang sa publiko, sa mga programa, haros sabihin ta na pong makulog talaga asin masimpil sa katotohanan na minsan dahil sa politika, nagkakasuruwayan ang mga garo na magkaparamilya. Na talagang kung baga sa mabilang sa mga muruman ang naitaong ambag o tabang ni Ate Maribaldosa. Pero, sabi ko na nga dahil sa politika, nalilingawan ang gabos. Although, siguro, gabos man na naging karahayan ni Ate Maria, o niyan sa puso kan magagum na Portuno. Kaya lang po, nagkataon na si Ate Maridama aspirar giraray for board member. So, sa kata si JP, Sal Portuno Jr., enot ng pig-anunsyo kan mag-agum na Portuno na makandidatong board member. So, papaanon man yan. Sabi nga ni kaniba, you cannot serve two master at the same time. So, kaipuan mo mamili. Kung digdi ka sa ko, or dumang ka sa kalaban mi sa politika. Dahil kami may napapalaban man na sa diri mi pating dugo. Si JP, Sal Portuno Jr., ara mo na makandidatong board member. Ngunyan, makandidato ka pa, dahil ka, kumbaga sa dahil ka mo pwedeng sabayon at tabangan. Tamay priority dapat. So, nagpili, rinibayan si Ate Marie. Kaya, ang pagpasalamat man ang kan mga Portuno dahil talagang haloy nindang nakaibanan si Ate Marie. Dahil sa politika po, nagkasuruwayan na sinda. Pero normal man po yan. Sabi nga ni Pading doon, itong kapangaran nga ni ngayang inot na nagali naman dyan. Itong kapangaran ng sabon, naman nga, naglipat naman nga sa balyo. Parehasa naman nga yan. Pero kung ano man na naging mga mareninda na naging iribanan sa pagservice sa publiko, yaon po yan sa public. Then malilingawan.
Kaya baga, yan ang sinasabing magkaparamilya na nga ning magkaparamilya dahil sa politika, nag-iiriwal. Iyan pa daw na bako man na magtugang, siyempre normal. Kundi dahil na po pagpara palawigon pa kung pinahali or kusang naghali si Ate Maribaldo sa kwadranti. Ang malinaw, kung may katuyuhan ka mo sa district office, dulo ko nindo si Don Onyate. Sabi ni Paling Don, sexy ini, magayon ini, alang ka pati ini, sa kapirmida ining naka-smile, dahil ka mo maalangan. Igwa kaya minsan kitang mga bako man gabos, kaya nga ni ang mga yaon po sa gobyerno, pagpapagiram dumukan civil service commission, na kita, mga yaon sa gobyerno, magserbi kita with a smiling face man lamang. Bawal ngayon mga nakasimangot, di ba? Daway ka man na ini, kung madulo ka sa ahensya kan gobyerno, may katuyuhan ka, tapos ang kakaulayon mong nakatukaw sa lamisa, garo na uutangan, murusdot, garo madua-dua kang magdulok na diba, kulhaban ka, or tawgaong ka, or kung ano. Kaya, bintay pala ang pigribay ni Congresswoman Josal sa district office niya, tapos ka na gayong gayo na daa, sexy as inalangkaw. Pirmidang naka-smile. Kaya, garo, pirming maarusoan na mga may tuyo dyan sa district office ni Congresswoman. Tapadagos man sindaan, scholarship program ninda, mantinido man. Ang mga TISDA courses ninda, kung dahil lang kita nagkaperistika na yung pandemic, diri-diritso man ang sendang mga short-term courses na ipinagtatao sa Rinconada. Tagusto ni Teacher Josal Portono, kapariyo man ni Governor Mix Villaferte, na nagpagibo ng kadakol na mga community colleges sa Camarines Sur, tangarig matabangan ang mga hobinis na makatarapos sa pag-aadal sa koleyo. Talambang pamilya, kung may titulado, ma-encourage si ibang mga tugang, pamilya na makatarapos sa koleyo, matarabangan, mayong matios. Sabi nga ni Paring Don, ang plano kan mga Villaferte as in mga Portono sa pagtabang sa publiko, itong mga long-term livelihood program. Bako lang itong mataoning tinapay, pag nakakana ang tinapay, naalo na yan, iluluwas mo na dana. Pero kung tukdaan mo maging panidero ini, kaya bagasinda sa mga TISDA and short-term courses ninda, igwasindang mga pagibo ng tinapay, ining bake bread, ining ano kapag yan making, or panidero nga ya. Tapos may mga supply pasindang tools, para magamit. Tutok doon pa asin tatabangan na makahanap ng trabaho. Kaya dako lang ako na bagay ang maarog kaning mga sa educational program kan mga Portuna sin man Villaferte sa tuya pong lugar. Ako, aminado ako na hanga ako. Dahil si Teacher Jo, iyo bang gustong ni Teacher Jo sa lambang pamilyang Pilipino sa Rinconada, may titulado. Si Gob Villaferte, tal como está, mga community colleges. Nagpaparadakol asin papadakulon pa, digdi man sa may parte kan Rinconada, amakon mong pati bula, pati dyan sa bato, sa baaw, iguana, pati sa buhi, igaro, maral agsinda. Maana lang digdi sa iriga, ano daw, kung na si Gubmix Villaferte, congressmana, pati ang iriga po, damay tanaman na pabugtakan. Ta may mga nagsasuggest na mga taga-iriga, tayo man sana nga Gubmix, kung mayo man lang ngayang ikang kalaban sa pag-abot ka na pirilian sa pagka-congressman, asin ko ni kana ang masunod. Napig-endorse ba ya ni Portono na masunod na congressman? Tabagay na bagay, tamadunong, matalino, maray na magserbi sa publiko. Kuning kaso ika na ngayon representante kan Rinconada. Ano daw ngayon kung di naman pagparalaktawan ng iriga sa planong magbugtak nin community colleges sa parting ini kan Rinconada na apo doon pag-abot kang panahon na community state university colleges. Mas madakol ang mga courses na i-offer sir sa publiko, mas madakol ang mga paratokdo, mas madakol ang pundo.
And ang karahayan kan mga community colleges na ini, na kung in kaso apulunan ng mga state universities, madadagdagan po an allowance taan mga Villaperte, nagraya ng sigisa ng sirbikan na mga Villaperte, habang nagsisirbisin ta, nagdadagdag ang serbisyo, nagdadagdag ang ayuda. Amakon mong maging 20 mil an sa imong per semester na allowance. Libre na ang pag-eskwela mo, may allowance ka pa. Si isay na politiko ang igwa ka ni, digdi po sa Bicol Region. Pagmati ko ang Villaperte sa kan Portuno, dakulang tabang sa programa kan na mga educational na ini sa satuyang mga kababayan. Kaya sabi ko kiparing doon, from time to time, mag-call ka sa ko or akon maapod sa imo, i-update mo kami. Minsan nag-iiribanan si Kung Sal sa kasi Gubmix sa paglibot-libot digdi sa ringkunada. Digdi nga ni sa iriga may nagsilos. Ano man nga tayo uragan nga si Kung Sal kan ibang media. Porque ngayon nailing na kaiba-iba ngayon ni Gubmix sa iriga sa pag nagtao kaya ngayon ngayudang sa mga taga-iriga si Gubmix, nataong pa man niya si Kung Sal Portuno. Sabi nga na yung mga kandidato. Ano nga sige pa ang libot-libot. Sabi nga, gurang na dahil namakan. Ay normal man po na ang sarong campaign manager na inako man ni Kung Sal ang sa iyang responsibilidad na maging campaign manager pag abot ka ng eleksyon. Dahil pa nga ni campaign manager. Dahil pa nga ni nagpapaling COC. Pero pinapanindugan niya na sa iyang pagiging campaign manager ni Gubmix Villaperte for congressman sa ringkunada. O diba? Maya man bagang mali. Saka arin ang mali dyan. Pag nagtaon ng 500 si Gubmix, ayuda sa mga dahil kaning pandemic, dinadagdagan pa ni Kung Sal ning another 500, di basogan sa tuyang kababayan. Tano, makakabakal ning bagas, makakabakal pa, nin panira. Dahil sabi kan Villaperte, ni Gubmix, kung ang Villaperte nagtatabang ning bagas, nananaw ning bagas, ang mga oposisyon na sige ang kontra sa Villaperte, manaw man ning sira, tangarig may ambag. Kung ang Villaperte nananao ngayon ng sapatos, di manao man ang oposisyon ng medyas. Dahil man kaya. O di sabi ni Kung Sal, ako na lang ang campaign manager mo. Dagdagan ko pang itinato, kaya urugmahon po ang mga natatawanan na nakaka-receive ng tabang. Kaya itong mga yaon sa oposisyon, kung mayong pang ambag, kung di kayang pantayan ang programa kan mga Villaperte, magsuporta na lang. Sabi po ni Gubmix. Bueno, mga tugang, mahanap buhay daw muna kita. O, ilag ta na, bossing, ang mga hanap buhay ta. O, yan sa si Joar. Joar! Pasok na natin ang mga hanap buhay. Pasok na. Ano, yan, digdi. Digdi, ta na ilaog. Okay. Diyan naman, digdi ka na. Ano oras, mga tugang? Alas 10:40 nin pagkaaga. Ilag mo na daw, digdi no, kan mga ano. Hatod manining orasan ni Kanako Bicol Party List. Kanako Bicol Party List. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ni atod sa Indokan kape ni Manoy, an kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben, kape ni Manoy. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Efektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. B.
BIDA Plus, Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Ang programa gini hatod man sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpabakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, magtabang sa kawa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Magandang balita. Bukas na ang Caltex Iriga. Experience the new technology of Caltex with Techron. Less emission and more kilometer drive. At Caltex, the products contains bioethanol that cleans your engine. Sa Caltex, tuloy-tuloy ang biyahe. Enjoy your journey with Caltex. Caltex Iriga, located at Burgos Street, San Francisco, Iriga City. Operated by Chima Group of Companies. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drills, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, Bida ang handa. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293.
3. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nag-mask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Bino nga to kang balik kita sa tuya pong programa. Palayugan ko man po in good morning. Nagabos na itong mga Facebook Live viewers. Pasensya na kamo, minsan nalilingkong kung magkabarati po kamo, ano? Ngunyan, bati yung kutulusan sa kuyang loyalistang parantabay. Si Irmanang Monica Perique, Oblima Sulusay Pros. Thank you so much sa pagsuporta sis. Si Jimmy ni Pristado Bungay Salva, thank you for watching. Good morning Brother Joe at sa lahat ng staff ng RPNDCKI at tagapakinig at manunood, sabi ni Hermanang Monica. Uy, nag-watching si Mr. Willie Papa Alanis. Good morning Brad Joey. Uy, happy Father's Day sa imo na lang Sir Willie Papa Alanis of Iriga City. Nag-watching si Hermanang si Hermanang Doña Maureen Medroso of Naga City also watching. Sa komento ni Hermana, kaso nga po, pag may namamatay, binabayaran at sinasabi namatay sa COVID. Ay, indakon na Tan sabi kan mga government hospital na kompleto sa kagamitan, mga hospital equipment na dinadayo kan mga nagkakaigwaning hila. Kung nagagadan man ang pasyente, siguro nindang i-antigen test yan para maaraman kung positive sa COVID, nagadan sa COVID o dahil. Pero kung nagadan sa COVID, i-deklara nindang nagadan sa COVID. Anyway, maluyang duwa na nga. Yun na. Ha? Ayun, yaw na. Ano, ibababa? Ayun. Sige. Thank you, Sir Lindon and Joanner, ano? Tapos si Stephanie nag-watching ta. Narinig ko po si Sir Don
sa pag-view ko sa programa nyo, napakagaling talaga ni Sir Don. Bagay siya sa konseho. Sabi ni Hermana nga Monica. Sabi man ni Ilgario Canaboa, saludo kami kay Sir Don Hugo. Kailangan namin siya sa konseho. Uy, kadakol baga pa rin nagsusuporta sa emo. O, yaon si Architect Florisi. Yes na yes da siya kay paring Don Hugo for council or councilor ka na buwa. Oy, good morning kay Sir Lito Flores, Architect. Thank you for watching. Sharing man si Mr. Jose Alvaro Borromeo, Marinal daw po Sir Joey Lim. Marinal daw man po, and thank you so much for listening and watching, Sir Mr. Jose Alvaro Borromeo, Virga City. And good morning sa taga-subaybay kan programa mo. God bless you po. Iyo man ang ganda, no, ha? Pakibati mo man, sabi ni Hermanang Monica, si Mr. Joter Tersinyo. Nagwa-watching man po siya sa imo. O, iyo pala ano. Sige, pasalamatan ko si Sir Joter Tersinyo o San Agustin, Iriga City. Sabi ni Hermana, napakatalented pala niya ni Mr. Joter Tersinyo na babasak. Naririnig ko at binabasa nyo yung mga opinion niya. Napakagaling niya po. Saludo po ako sa iya. Ano po ba siya? Law graduate din? Katulad ni Sir Don Hugo? Ayo, garo law graduate man eh. Si Sir na Joter Tersinyo, malangan eh. Tagaro future barangay council, barangay kagawad man ni dyan sa party kan San Agustin. Kan syudad ni na Iriga. Ayan. Okay? Sa totoo lang po, talagang abo nang magpaluwas nin mga linyada ang mga Villaperte sa Camarines Sur. Tama man dasin dang kalaban. Mayo man nangangahas na maglaban kay Luigi Villaperte sa pagkagobernador. Mala ta mas sinonoy nandaya ang pagkahabo ng lumaban sa pagkagobernador. Dahil nang ako nindo pagparakuliton, ta ito mga medyaman na medyo sorogman ki andaya. Peg, paparakulit kan mga nakaaging mga bulan kung malaban pang gobernor. Nagtaram na baga nga ako. Irespeto man yan nindoan sa kuyang tinataram. Dangugun man nindon na dahil nga akong plano magkandidatong gobernor. Tas si Leni Robredo na. Ang problema, tas si Leni Robredo, diskwalipikadong magdalagan sa kargong gobernor. Dahil siya nakarehistro. Dahil siya nakalipat kan sa iyang voters registration sa Magaraw. So, ang option na pwede niyang dalaganan for president, for congresswoman sa 3rd district, or for city mayor of Naga City, and last option is to quit politics na iyong kagustuhan man kan sa iyang mga kaakian. Pahingalo na ngayon sa politika. Pero, garo sa hiling niya mo, baadang ugon ni BP Leni na para ang matabangan niya, aninterong mga bisinos kan nasyon, Pilipinas, magdalagan talaga siya for president. So, ngunyan, si Congressman El Villaperte nagtaram. Tamayo man niya nag-aral na kalaban kami. Arog ko ngaya, mara-elect for congressman, maman niya kong kalaban. Malabo man niya si datong lumaban sa kota, bako man niya yung pagsaudan na pag-agad boto na mayo ka man nahihiling sa distrito tapos bigla kang masulpot na mahagad mandato dahil ngayon pwede sa mga tao sa Camarines Sur. Kaya malabo ngayon. Pero ngayon, kung ako mayong kalaban sa kargong congressman, tapos ngayon kung may maglaban niya Migs Villaperte, nasarong lady mayor pati, sabi niya, garo, may gusto man niya lumaban dyan kay Migs, ay di, duwa na nga kami ni Sal Portunong magiging campaign manager ni Migs Villaperte. Kung magtao ngayaan kalaban niya ni Migs, di dublyon may man niya ang tao. Ulira nga niya ako. Surti yung doon niya ako kan mga linyada kan Villaperte, digdi sa rin kunada, no?
Tagunan mga kalaban ngayon man ako, dudurubli yung danin dan tao. Oy, very vocal daw niyo si El Revilla Purde, ano? Pero totoo man kaya eh. Talagang gigibuhonin hindi eh. Saro pa, pareho ba kung kuripot ang campaign manager ni Gubmix Villaperte sa kargong congressman sa Rinconada, no? Si Kong Sal ang problema ang paggastos. Tal ko, musta si Kong Elre bukang palad. Ang problema man ka ng paggastos. Ang mga linyada niya kaya ining nagirumduman ko si Mayor Migay Ibasco kan in-interview mi ni Pading doon. Ako nga doon, Joey, igwa nga sa ko nagpaparabutubot na, nagubutsurno na, garo na mga duli-duli ngayang maglipat na dangay ko sa kampukan na kalaban kang Villaperte, ay terang kako nga pumurundo daw nga kamo. Nagrahe na nga ng kamugtakan ko sa mga Villaperte, magpaparapalalampawan nga ko nindo. Ako nga may sadiri man na panggastos. Dadagdagan pa nga kan Villaperte, kaya nga, ang plano ko nga digdi sa bula. Landslide. Kung si Seman yung punong barangay makapalandslide nga sa mo, puntaas pababa, ririgaluan kong bagong service vehicle. Itong garo Navara. Para nga igwaman nga yung service vehicle, ang mga 4 wheels na service vehicle, brand new. Ang mga barangay midigdi sa Banwaan Kanbula. Gigibuhong ko ngayon, kung igwang makapalandslide na barangay. Ang makamakon mo na niya ako, mayaman pala niya akong mari talaga ni si Migay Ibasco. Ay inda, kaya sabi ni Ben Desena, sabi ni former Mayor Ben Desena, or Benjamin Desena kayo din eh. Irak man nga kan tagabula kung maglaban ki Migay. Daw ang igwapang 50 million pesos. Kayang duble ho ni Migay magastos ng duble. Kan 50 milyones de pesos. Daog pa ngayon may 50 milyon na tagabula. Kaya si Ben Desena kanina pot ni Pading doon kung malaban giraray. Ay dahi na nga ako. Pahingalo na nga ako sa politika kung si Migay ang nakatukaw sa pisto. O ini man nga si Kagawad Nono Desena, last termer naman na kandidato kang Vice Mayor, kalaban ka na ni Mayor Migay na ayon running mate si Nonoy na Ibasco Jr. Ay dahi naman nga ako, taga-ruman sa na kalaban niya si mama niya. Ay hindi na nga yan, maray pa nga magtanom na lang ako sa mag-concentrate na lang ako sa paghanap buhay. Bueno mga tugang, inabot na kita ng oras sa pamamaaram sa lado teknikal ang sa kuyang mga partner digdi, Engineer Abby Toralio and Joanner Divilla. Yaon man ang sa moyang mga information officer Tony Saison sa opisina Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Sa transmitter site, Engineer Felix Lagrimas and si Rodel Cesar ang sa tuyang mahigos sa maskuladong PSG dyan sa transmitter site. Sangarang kan sa tuyang pag-iriba karondang Don Hugo, PIO Chief, kan office ni Representative Josal Portuno, kan Rinconada. Regular tanang mahagadan mga impormasyon sa laog kang programang Bicol Connection. Sangaran man kan sa tuyang mga sponsor, advertisers, Diyos mabalos po. Ini po ang sendong ka Bicol Connection, Joey Habanalim, salamat kan sendong pagantabay sa mga Facebook Live viewers me, sa mga nag-participate sa laog kang programa. A million thanks po sa Indugabo. Stand by sa masunod na programa. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan.